Tutaj takie stoły mamy. I tu będziemy jeść. Next doing, we got a raw fish, ceviche. Il y a du poisson cru au lait de coco, hein? Made from the coconut milk. Oh, look at that. Mamma mia, mangia. This is chicken. That is the stingray. I'm coming. Nice. Over here. And the last one, fish. Okay? You take the fish, guys. We got coconut bread, pan cocoa, coconut bread, vegetable over here, sweet potato, banana plantain, and family of the sweet potato. Yeah, la banane, patate douce, banane plantain, la tubercule, tubercule. Pumpkin pudding, pumpkin. Il y a du poésie, potiron la pudding, et le dernier, les fruits, the last. All right? Enjoy your meal, guys. Enjoy. No, jemy lunchek. O, taki talerz. Na nim rybki, taro, te różne inne chlebek. No nie wiem, czy mi się to nie śni. No to jemy deserek, ale rybki się chyba nie najedzą. Zamierzam zjeść wszystko. Towarzystwo przy jedzeniu. No nie ma gdzie nóg postawić. O Jezu, oczywiście stąd. O. Jak tam? No co się będę wygłupiać? Poproszę częściej. Niesamowite drzewa, żeby kokosy nie spadały. Inio, pomachaj i coś powiedz sensownego. Fajnie. Fajnie. Tylko tyle? Fajnie. No fajnie. Można by tu zamieszkać. Zamieszkać? No to kup jakąś chatkę z bambusa. And this is how we're weaving the plate. When we first came to coconut, people say like this. Wow! One more time. Wow! Wow! That is a little bit hard. Just slap it and. Okay. Hey, Jonas! I love you. You guys know his name? He will picture. Wilson. Wilson, pray God gonna be your last day. You know how to open a coconut 2 pieces and save the water? First step, found the face of the coconuts. We get the 2 eyes and the mouth. Shoot!